E faafeiloai atu ma ofo alofa i le tapuaiga a le Ekalesia ma le atunuu i lenei foi tauafiafi, ia, a o e maimoaina le tautua a le EFKS TV i ana polokalame faagasolo ia i po o Aso Gafua taitasi, e auina atu ai le polokalame lenei ua faaigoaina o le Lauao Sinasina. O lenei polokalame e pei ona lausilafia, o lo o faatalatalanoa ai nai outou tuaa ma o tatou matua. O i latou ua matua le soifua, ia ua loa ona galulue ma tautua i totonu o aiga, totonu o nuu, ia faapea foi le Malo ma le Ekalesia, a o la latou faasoa ma la latou tufa mai i lo latou soifuaga o faafitauli o toatuga na ui mai ai, manatu e fai lea ma ave feau taua tele, a o se moli mu tele lea e faamalama ai lau savaliga ia lo tatou olaga e pei ona i ai lenei vaitau. Fiafia lava e faailoa mo le silafia le malo faaaloalogia le tatou polokalame i le afiafi lenei, ia e le toe tau faailo. Afai lava e te silasila mai, ia ua e silafia foi ia le tama toeaina penisione, ia le susuga Tautiaga Senara. Ua leva ona tautua ma galue i totonu o le atunuu, aemaise lava le feau ma le galuega, o lea lava e malolo ma penisione mai ai o galulue ai ma le tinā. Manatu foi, ia, e faamauina le agaga faafetai i a tatou lagolagosua, auaunaga a le T-Sun Graphic Design, le Afioga Vaafusuaga Tomane Lomi, Lomi, ia, ma le Samoa ua tasi mai le Malo tele ia o Amerika o lo o lagolagoina le auina atu o le tatou polokalame lenei. Laolao lelei, ia, o le a saunoa ai tama e faafeiloai lau faafofoga maua, ia ona tala mai faasolo ai lea o le tatou polokalame i lenei afiafi. Lau susuga i le tama penisione, susuga i le Toeaina Faatonu, ia, saunoa ia e faafeiloai le Ekalesia ma le atunuu, ia ae ta te le i talatalanoa faasamasamanoa i lenei vaega o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Faafetai, faafetai Tuala. Ia e faatalofa atu i le ava ma le faaaloalo i lau maimoa faafogafoga mai Samoa i ona tulaga faalupe, ona tulaga ua tatou masani ai. Ie. O paia faale-atunuu, paia faale-Malo, ia aemaise foi o paia faale-Talalelei, paia mamalu e le avea. E talitonu foi le taofia o paia mamalu ua uma ona ufi popo, tapula i mavaega. Ia lava. Ua fata foi i mauga o lagi ma tagafa i faia. Talitonu lava le agaga, ia, ua matua matagofie le fesootaiga, le mamalu ma le matagofie, ia, o a lava tulaga e ono oo i ai le tagata, ua faapena ou taulogasa Samoa, e le toe sagolegole i ai se tagata. Tai. Ia, ae faatalofa atu i lenei afiafi, ia, po o fea lava le taimi o lo o maua ai lenei faasalalauga. Faatalofa atu foi i le pule o le tatou polokalame, a Tuala, lau Afioga o lo o tu i le foe aua le faamoemoe o le Ekalesia i le tele o ana feau fia molimoli atu. Ia, talitonu lava le taofi o le a le maua se mafutaga faapenei ma lau susuga, lau Afioga i le fofoga o le tatou polokalame. Faapea ai e toe foi mai i Samoa, ia ai ua leva ona e faifeau i se nuu i totonu o lenei atunuu. Ia ui lea, ia viia le Atua ua tatou toe feiloai i le matagofie o Lona alofa ma Lona agalelei. Faatalofa atu foi i le Ekalesia, lau Afioga i le Taitaifono, Sui Taitaifono, le Laulau-a-Fono, ia aemaise le Komiti a Tama o le Ekalesia ma le loaloa o le Ekalesia. Malo le soifua manuia, ua manuia foi le fonotele o lenei tausaga, ia foi le viiga i lo tatou Tama i le lagi. Ia ma le faaaloalo lava, faafetai. Alo, alo le saunoa tama, ia o lele ua lologo le fua ma le pao i le faafofoga maua a le Ekalesia ma le atunuu, ia ma o se fiafiaga foi lea ua toe matau mai, ia ua toe silasila mai paaga totino a le Ekalesia ma le atunuu, ia aemaise o nai afioaga na lua tausinuu ai, ia ma le laumua tele i Malua, ia aemaise o uo ma aiga, ia ua toe tagatagai mai ia i lou aulelei o lena lava e faafouina lou malosi. Tama o lou suafa tautiaga, ia manaia lenei laolao, faailo nai ou tuaa, ia ae o e tau manatua o se a se mafuaaga na ala ai ona, pe isi se faaumiga o lou suafa, ia a o le a foi le mafuaaga na ala ai, aua o le tatou atunuu, e i ai lava mafuaaga o mea uma. Ae manaia lenei laolao e talatala ai i le faafofoga mau a le Ekalesia, ia aemaise lana faafofoga maua a le atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai, faafetai o tautiaga Senara ou te ola ane lava o lou igoa lea. Ia, ou te le i fesili foi i lou tama pe aisea na faaigoa ai au ia Tautiaga. Pau lava le mea ou te iloa, ia, ai sa siamupini lou tama i taugatia, tagatia lea i aso ia, lea e faaaoga ai le Tautiaga. Tautiaga. Ia, ae o ou matua na ou fanau mai ai i le lalolagi lenei, ia, se i ou amata atu ai leaga e ese lou tama sa ou fanau mai ai, ia ese lou tama ua ou faaiu ai nei. A o lou tama sa ou fanau mai i le lalolagi o Faiono Asi Tuiataga Vui Leavasa Laau le Pona o Vaiala. Ia ma lou tina o Pina Luka Tauiliili mai afioaga o Amaile ma Vaiusu. Ia, o ou matua ia sa ou ola mai ai, I mean, sa ou fanau mai ai i le lalolagi. A o ou matua e sili foi ona pele ia te au, sa faia au mai lava i lou itiiti, lea ua oo mai i nei aso o ou tauaveina pea ia lona suafa, o Senara Tofaeono, ia mai Vaiala, ia ma lou tina o Vaitoa, Senara Tofaeono mai le afioaga o Solosolo. Ia, o ou matua ia sa faifeau i Vaovai Falealili, ia sa i ai foi ma toeaiina o le Pulega ma le Matagaluega. Ia, sa ou ola mai ai, lea la ou te tauaveina nei lona faaiu, Senara. E ui lava ina mananao nisi e oo lava lou tina na o e sui lou faaiu, ia ua ou fiafia e tauave pea lona suafa, Senara ou te faaiu ai. Ia ona o le la tausiga i lou olaga mai lava i lou itiiti seia oo lava ina ou matua. Ia Malo. pei o le Faafetai. faasoa atu lea. Faafetai tama i le faafofoga a le atunuu ma le faalogologo. E i ai se mafuaaga? Ia aua e toatele lava foi e i ai mafuaaga. Po o le mea ua vaetama atu ona o le faaaiga o lea aiga, ia po o le mea o nisi o mafuaaga na ala ai ona aveese mai oe e le faifeau ma lona faletua tou te mafuta. Ia, faafetai sa ou faamoemoe aua te fesili i ia tulaga. Ia, ae mo le silafia, o ou matua sa ou fanau mai ai i le lalolagi, toeaina lea o le Avasa Laau le Pona, o lona suafa matai muamua lea. Ia, ou te iloa muamua, o ou matua sa faifeau, e leai se la fanau. Ia, lea la sa ave ai loa au e fai ma la tama. Toalua ai maua ma lou tuafafine laitiiti o Naomi Suafai Patu lea sa toeaina i Lepa. Ia, a o le mafuaaga lona lua, ou te iloa, ia, tau ia ou taua atu, o matou le fanau, ua o le 16 o le fanau o le matou tama. O le matou tama moi lea, le Avasa, le Tufaeono. O se fanau e toa-30 matou, fananau mai le tama e toatasi. E ui ina eseese o matou tina, ia ae ou te iloa, afai o au o le 16 lea taimi, ia o le isi foi lea mafuaaga e sili atu ona taua, ia o le le gata e leai se fanau a ou matua fai, ia a ua toatele foi matou fanau a matua moi, ia aua e toatele usuga a le toeaina. E pei e faapena le mafuaaga, ae ou te iloa se, ou te le fesili lava i ia tulaga, po o le a le mea faatoa ou iloa mulimuli ae ou matua moi, ia ua ou matua. Ia, ae faafetai i le Atua i le sao aoga po o fea lava. Moi lava. O lou tama moi ma lou tina moi, ia ma le toatele o isi ou tina, ia aemaise lava nai ou matua fai sa tausia, ia faafaileleina le olaga aoaoga, ia seia oo mai lava i malua ma fai ma faifeau. Tama, lona uiga o lou soifuaga atoa lava o vaovai. Ioe, o lou olaga atoa lava o vaovai. O le 1948 na ou fanau ai i Vaiala. Ia, ou te iloa po o le 49 Na ave ai na ave loa au e ou matua, ia ma ou ola mai ai i vaovai. Ia seia oo lava ina ua oo mai e aoga i Apia. Lona uiga i le aoga tulaga lua o vaovai lava ma le aoga faifeau ma tulaga uma faapea. Ia, o aso ia e leai ni aoga i vaovai. Ae sa matou aoga uma mai i tulaga lua i Poutasi. 1954 faasolo mai ai i le 1959. Ia, e tau savavali mai lava, e toatele matou, nisi foi o faifeau, pei o Peli Ieremia, o le matou au savavali lea, e omai lava i Poutasi e aooga ai. Ia, seia oo ina maua loa le avanoa e omai i Apia, ia, mafai loa ona omai i le Kolisi o Samoa i le 60. Amata ai le Form 1 i le 60, ia ma le Form 2 i le 61. Ia. Ia, pei o tausaga taua ia. Ia na fofoa mai tua i Poutasi Primary School, ia ae maua loa le avanoa e ulufale ai i le Kolisi o Samoa i le 60 ma le 61. Ia, uma loa le 61, tapuni loa le aoga le primary department lea a le Kolisi o Samoa, ae fai loa na o lana aoga maualuga. Ia, high school. Ia, ia i lena vaitau, ia, aua e pei o lea e tau faalogologo ma faafofoga foi le Ekalesia, o lea lava sa e soifua i totonu o le aiga faifeau. Ia, ou te iloa e eseese olaga ma nai isi fanau a le nuu. Pe o le faiga lava e tasi e fai e le faifeau ma lona faletua le tou augatupulaga. Ia, o le tele lava o isi taimi e pei e sili le pele o fanau a le nuu i ou matua nai lo maua ma lou tuafafine. Ia, ae o le isi foi la itu, e sili ona pele ia maua, ia aemaise lava au ou te matua, i tagata o le nuu. Tagata o le nuu. Na i ai o latou fanau. Pei e le mafai ona galo ia te au lena tulaga. Siisii solo vaeane o Ia, moi lava. O aso laitiiti, o aso le matua. Ia, e pei lava au o se fanau o le nuu. Fanau o le nuu. E faapepe, o mea lelei uma e aumai, e aumai. So se mea e feiloai ai, e te lagona lava le mafanafana o le alofa e pai mai. Ia, ona o matua ma le la galuega sa feagai ai i vaovai. Tele o tausaga. Ae faapefea lo outou va ma nai ou, nai ou matua, aua o isi faifeau tulou le gagana e ese le saua i le tapenaga o latou fanau. E i ai foi isi faifeau e, tulou foi le aufaigaluega e, ia e leai lava soona sii se ta pe, ae faapefea le va feagai o lau susuga ma nai ou tuaa? Ia, e, o le matou mafutaga i totonu o le aiga, ia, pei lava o mea masani ai, o au o le pele a lou tinā, e Vaitoa. A o Naomi, o le pele a lou tama, e nanā uma i ai mea. Ia, ae po o le a la lena nana, e uma lava tau mai lou tinā, vaai mea la e nana i le sefe, mea la i o i le pusa aisa. Ia, e, ou te iloa, a, e manao ou te iloa. E faapena, ae a oo loa i le va ma le nuu, o lou tinā, ia, ou te iloa la e malamalama uma ai ia, tin, ia tagata o le nuu. Malie. O la e manatua o matua. O le matua ote o le tinā. O le matua sauā o lou tinā. Malie. I fanau o le nuu. Ia, o le mea foi lena ou te talia ai au. A oo lava ina sasa faatasi atu ai ma au i le salu tuaniu, ia, o le a ou te lagona o le, o lea sasa faatasi matou, o au foi o le isi fanau o le nuu. Moi lava. Ae faapena, ae e le aveesea ai lona alofa foi pe a na oo loa ma, pe afai e tuua na o matou. Ia, ou te lagona lava le pai mai o le alofa o lou tinā e E u atu au ma toe fusifusi pe a uma ona sasa i luma o faatasi ma fanau o le nuu. Ia, ae pe faapena le matou mafutaga. Malo, faafetai. Tama e, eseese augatupulaga, eseese foi siosiomaga. Ia, o a ni taaloga sa fiafia, Falealili ia i lena vaitau. Ia, aua e fai si maomao i tua o si o outou afioaga. Ia, o matou ia, o le, o le pele mapo, a, ia, a o le faaaoga o fetau foi ia i na aso, aua e leai ni tupe e faatau ai ni mapo. Se i vagana oo atu le au Apia ma latou mapo, ia, ona matou nana lava lea. A o le taaloga lava lea e masani ai, o le pele fetau, ia laiti, faasolo atu loa kirikiti, ia pei o le kirikiti lava le taaloga atu lava. Ia. I na taimi seia oo ina ua ua ae mai taaloga ia autalavou ua fai autalavou, ia alu atu ai ma le volleyball. Ia mulimuli ane o le lakapi. Ia ae e peiseai o le kirikiti lava e sa sa taatele i tua aemaise lava sa masani ona sola i ai kirikiti e faasa e tele ina faasa ona ou alu i mea a tama matutua, ia ae ou te sola ae ou te matamata aua ou te alu atu loa ia faata au e le aumatutua o le atalii o le faifeau. Atalii o le faifeau. I le totonu o le aoga i Poutasi, ia, ta te faalogo lava i le aumatutua e le saua foi o faiaoga sa faafaileleina lo outou soifua, ae sa galulue faatasi ma matua. Ou te iloa faapena foi lo outou augatupulaga pe a, aemaise tuai i si outou afioaga. Ia, o le aoga i Poutasi, o lea ou te manatua, ou te iloa foi o le, e ala ona ou manatua, ona o se mea e toe fafagu mai e au le taua o le galuega faafaiaoga sa Malie lava. Taofiofi ai le ula vavale o le amio le pulea o tamaiti. O ou aoga, matou usu atu i le isi tausaga o le au, o le masani e usu atu ma lau papa. Ia. Ia taai lea o le papa, mamoamo ma savavali atu au o i totonu. Ia, ua oo i le taimi e fai ai le aoga. Ia, ae sau le faiaoga i le tina, o lea ou te manatua, ua matua ea ou toe faamautuina i nei ua ou matua ua ou aoga i Malua, ona ua ou vaai ai i nisi o lana fanau. O, le, o Pepe le igoa o le tina mai Saleimoa. Ia, na vaai mai lava o le tina, fai mai, aua, aua, taofi, aua le pisa. Ia, nonofo uma, au alu faatana le pisa, faatana le pisa. A la e kākā lau laau, foi au laau ina avatu ma lau fala, e kākā foi le. Ia, na o ui mai lava tua o le faiaoga, pao lau liliu mai le faiaoga, sau, alu atu ona sasa loa ma, sasa loa ma au foi lele i le salu po o le a le mea sa i ai. Ae pei na te i ai lou mafaufau foi lele, e le faailoga e le faiaoga po o ai se atalii o le faifeau lea. Ou te le iloa pe na silafia. Ae pei na e tu pea lou mafaufau, e ese le manaia o sina aoaoga. O lea ua sasa au, a o lea ou te alu atu faapea au, e le o mafaufau i lena taimi, a o au o le atalii o le faifeau. A o lea ua sasa au. O se manaia ou toe sau ou faafetai ai i le tama a le loomatua ua maliu si loomatua au fesili sa faifeau i Sataoa pe ala faifeau nei i Sataoa. Ioe, faafetai ai po o a mai si ona fai mai ua maliu. A o le te manatua le suafa o le faiaoga o Pepe, le tina, ia, tagata saua ia sa faiaoga i lena taimi o ou laitiiti, ia seia ou matua ae i standard 4, ia po ua o sui foi faiaoga. O mea taua foi lea ua laga oina i se le mafai ona galo leaga lea na sasa ai au. Moi lava. Sa maea loa Poutasi e see mai loa i le Kolisi o Samoa, na faigofie i nai ou tuaa le tuu mai o oe, aua e fai si mamao atu lava. Ou te iloa foi e saili se nofoaga e te nofo ai i inei i le taulaga. Ia sa faigofie, ona o lea e i ai le matou aiga i Vaiala. A o le taimi foi na faatoa ou iloa ai, e i ai lou tama moi lea i Vaiala. Aua e le o te le fesili foi, a o lea ou te fiafia au ia e feoai ma ou matua. A o le omaiga ua sau loa mai au ave i tai i Vaiala o nofo aoga ai mo le tausaga e 66 ma le 61. Ia, sa nofo aoga ai, ia a o weekend uma e o i tua. E taumafai lava e o i tua i le mea e masani ai. Ia pei o se taimi la na na ou iloa, o isi taimi matou afe ai ma ou matua i le Ofisa o Faatoaga. Ia, matou o i luga la ou vaai o lea ou te iloa o le matou aiga le toeaina lea. Ia, tau loa le toeaina, o lou tama moi lea, o le Avasa o Minisita o Faatoaga. Aumai le tupe, aumai le tupe mai lou lima. Ia, matou omai loa i fafo foi ou faatofalai matou o i tua ae fai mai lou tina, e te iloa e le tamaloa? Fai atu, leai. Ia, matou o lava lea i tua foi lele, ae te i ua faamatala mai na ou atu mai, o lou tama le la. Ia, ou fai atu lea, oi, o lou tama moi le la. Fai mai, i. Ae leai lava sou mafaufau e alu foi lele i ai faapea, talofa e. Pau lava le mea faafetai ua ou iloa. Ia, a o matua ia, o matua moi lava ia, o lou tama moi e leai se mea la ou tama ai fua i o. O lea na tausi oe e Senaro. Tausi e Senaro mai to'o. E taulufale atu i le Kolisi o Samoa e le i leva ona faavae tama. Ou te iloa e le faigofie foi lena vaitau, aemaise o i latou papae sa amataina le aoga, aua ailoga na i ai sa faiaoga Samoa i na ona po. Sa i ai le faiaoga o Mr Bishop sa vaaia le Form 1 ma le Form 2 i le 60. Ia na foi, na omai loa lea i tai fai po o Leififi lea na sifi mai le aoga. Ia a pule le tamaloa igoa ia Mr Gordon. Ioe, le faasologa lena i le taimi lea, palagi. Ia ae ou te manatua le faiaoga o Lisi Vaai, le loomatua sa faia le Igilisi a le Form 3 i lena vaitaimi. Na la sa matou ui uma mai ai i le faletua lea. Ia o le matua faiaoga o faiaoga. Malie lava. I si tina Samoa lea sa i ai i na taimi. Ia ae palagi lava sa tauaveina. Ia ae, ioe. Ae faatu loa ma le ma le High school. nofo tumau, ma le nofo tumau. Le la maua loa ma le avanoa i le nofo tumau. Ia o mea i loa i le nofo tumau. Lona uiga o outou lava na tatala le nofo tumau o le aoga. O le tusa o le tausaga lona lua. Ia a o lea sa matou i ai uma, sa matou involve uma i le tapenaga o le tatala. Ia ma pese foi lea, lea e oo mai nei ou te matau lava upu o le pese, e pei e matou te ula ai i le matou lava nofo tumau. O e tau manatua nisi o lau augatupulaga i lena taimi, na outou ulufale faatasi atu ma outou tausaga aoga i le laumua i Malu, i Kolisi o Samoa. O le matou tausaga lea ou te manatua sa i ai le i le fanau a tuafafine o Albert Wen sa matou vasega faatasi, o Luisa ma Elisapeta, ia Manutagi ma isi foi, a o tama o matou ma Eddie Rasmussen, o au. Toatele ua maliliu pea. Ia, ua maliliu, ia ma nai teine foi, o Epi, Epi, Serita Sasa, ua maliu foi. Ma Pata, o lea ou te manatua foi, a ou vaai i ai ua le iloa foi, a o lea ou te iloa o latou foliga o so matou aoga. Ia, ioe. Ia na pei o vasega foi e ese ese matou ia lea form i le taimi lea, a o le isi vaega foi High school. E eseese foi lava potu aoga. A o le vaega lea lea ou te manatua o le matou lava ia vaega lea sa aooga ma potu faatasi. O le a la lau silasila i lena vaitau i le eseesega o le nofo i le aiga ma le, ma le nofo i totonu o nofo tumau? Militino faatasi ma isi tamaiti, vaeatu le tama. Ia, o se, o se, te iloa o se laasaga taua lea mo au ia. Malie. O le nofo tumau, aua e toe mafaufau ane i tua ina ua ulufale i Malua. Sa faigofie ai lava mea uma i Malua. Ia. I le tausaga muamua, aemaise le le vaiaso mea. Ona la o lea sa nofo tumau, sa matou nofo tumau, nai uso matua Sinave, o Livi, o Manupo, o le vaega uma, nai, nai ua maliliu foi nai isi Miriama. Ia, ae o le taua, o le avanoa e pei e discipline ai le mafaufau ma le lagona foi le mea e tatau ona fai, pe e le i oo i le mea e tatau ona fai, a o lea ua ta iloa i le taimi nei, tatau ona fai le mea sa sauni ai ma tapena ia oo mai le taimi aua ne i faalavelave ai se mea. Malie lava. Pei e faapena le agaga, e taimi lava mea uma, ia siaki foi mea uma. E i ai lava nai si loomatua sa vaaia le hostel maliu, ia o ia lava sa vaaia mea, ia ma nai faiaoga palagi sa vaaia foi lelei. Ia aua e fou atu le matou augatupulaga e ua lelei meaai. Ia ou te iloa pe na lo outou vaitau i le nofo tumau. Ia, o aso na, so o se meaai lava e lelei, so o se meaai lava e lelei. Ia o aso pei o la e fou. Ia. Ia ae toe e lelei foi nai kuka, pau lava le mea ia lava. Ia aua ina ua oo foi lea ua matutua ua masani, ia e faalagolago tele i aiga, aua o lea la tatou vaiala ma moata o matou nuu. Ia ma le vaega i o i Vaivase, e avatu ai matou meaai foi lele i le afiafi. A o le e sao lelei e le pe, pe a fua i mea i aso nei. Malie Ia, a o taimi lava ia, ia, La sa faafetai. O le mea sa i ai, o le mea e maua, ia matua ai o ta malosia. Ia, ae sa, ioe, na lava a meaai. Ia. Leai ni faafitauli i totonu o le laumua ma le nofoaga i le taimi o lou aoaoina i totonu o le laumua i Kolisi? Ia, e leai ni faafitauli foi e faale-taumafai i le faiga lea. E ese mai le mea foi lea e sa, e sa le faa-Samoa maua oe i le taitai po o le faiaoga. Ia, ae leai ni, e leai ni faafitauli foi vagana le taimi ina ua tulai mai le, le nofo tumau, ua matou nofo tumau. Ia pei sa tau i ai sina, ia, musu e faaigoa o se va, ae pei foi lele o se e le faatuatuaai i mea e fai. Ia, e masani lava ona vevesi, e i ai lava taimi e vevesi ai. Ia, ae ou te faafetai lava au ia sa toafilemu lava i lena taimi. Pei foi lele ua ese le vaega a le nofo tumau, ese le vaega a le au tausavali. Ia, ae manatua, o le toatele lava o matou ia tausavali, lea foi e i ai, oi lea nofo tumau, e i ai foi uso ma aiga o lea e tausavali. Ia, pei o, o le isi tagata matua pea le matou tausaga o lou, le isi uso lea o Tautiaga Naseri, le uso o Tafua. Le matou lea, le matou lava lea vaega. Ia, ioe. Le matou vaitaimi lena. Ia, e toatele tausavali. Ia, ia ae pe sa i ai se tau femamateaiga foi lele faapena i, aemaise lava i taimi o taaloga. Taalo le malologa, ia, o sauni mai foi matou ia nofo tumau, a i ai se mea e vevesi, ia aua ne i tu se isi. Pei o le faapena le agaga. Fai vaega. Pei ua vaai foi lele i, a le o tagata o aiga foi la e omai i o i le au tausavali, e masani lelei foi. Ina ua uma lou taumafai i le Kolisi o Samoa, sa i ai se isi aoga na agai i ai lou soifua aoaoina? O le a le isi laasaga na i ai tama ina ua maea lou taimi i le Kolisi o Samoa? Maea i le 1966. Ei. Ioe. Ia, ona o taimi ia mai lava i le Form 3, 4, 5, Upper Fifth, e i ai le vasega lena sa i aso la, faatoa e oo le Sixth Form. O le matou Sixth Form la i le 66 lea la sa faamanuiaina ai loa i le scholarship faale-Malo. Ia, ona matou o lea, toatolu ea, o au Eddie Rasmussen, oi ma Alo Anesi, le isi tagata lea o le matou vasega. O Alo Anesi, sa foko mai i Tutuila. Ia. Ia. Matou o lea matou aoga i lalo i Waitaki Boys High School i Oamaru i le 67. E. Ia, matou, matou atu la i isi uso o Harry, ia ua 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 ese ia Semi e pati loia lea ua lea ua matua Faamasino. Faamasino, ia. Ia ma ma le toeaina o ai foi le le i le sa usufono fai fomai o Faifeau toeaina po o... Leai, o le sa Minisita foi o Falemai. O ia Tuitama. Tuitama. I. Talalelei. I. Ua, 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 Foi mai latou. Ua foi ese lea ua e o muamua i lalo i aoga e fai ai seven form. Ia na toa faasolo mai loa lea i aoga Iunivesite. I. Ia, na la sa matua i ai i lalo. Ia, uma loa lea, see mai luga e Aukilani, faamoemoe e fai ai sou, sou Bachelor of Engineering i Aukilani. Ia. Sa, o le tausaga muamua sa fai ai mea foi ia e tau o prerequisite, e tapena ai mo le faamoemoe. E pei e ui atu i le NZCE i taimi ia. Ia. Ia ma ou faigaluega ai loa i le, i le faaiuga o le tausaga muamua i le i ina i Aukilani. Aukilani. E te agai la i au sikolasipi ma lou agai atu i fafo o faifeau pea matua po ua malolo mai le feau ma le galuega? Ou te te alu i le avanoa faale-Malo o la e faifeau o matua i tua. Vaovai. Vaovai Falealii. Ia, e, ioe, e na o le tusa e 3 tausaga na ou i ai i Niu Sila. Tausaga muamua i lalo i le aoga oo mai loa i luga. Ia, a ou toe sau i Samoa, o i ai lava nai faafitauli sa toe foi mai i Samoa. Ia, uma le 2 tausaga na ou faigaluega ai i le Ofisa o Galuega i le latou vaega tusiata. Ia, o le isi tausaga ou faigaluega i le surveying i o i le Ofisa o Fanua. Ia, o ina, pei o ina sa ou faamoemoe i ai i lau mataupu sa ave i o. Ia, ae te i ua ou vave sau, ia ou sau loa totogi tausaga e 2 ia na ou aoga ai. Ia. Ou faigaluega loa i inei. Ou faigaluega loa i inei. Ou toe alu loa i Niu Sila. Malo faafetai. Ua usiusi faavasavili lava le faafofoga mau a le Ekalesia aemaise foi le atunuu, tainane o paaga i le tatou televise. Ia, a o malie afenoa le saunoaga tama i lenei foi vaega o le afiafi. Manatu le atunuu o le vaega muamua lea o le faasoa a le Susuga i le Toeaina Penisione, Susuga Tautiaga Senara, ia aua lau faafofoga maua i lenei vaega o le afiafi. Ae tulitau mai le vaiaso fou, lea o le a agai atu ia ma faasee atu i Malua, ia po o le a foi se talaaga o le toeaina i Malua, ia aemaise le agai atu i tausinuu, ia ma faaiu lava le la feau ma le galuega. Ae faafetai atu le tautua a le Tisan, faafetai le tautua a le Samoa ua tasi, faafetai le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Manuia lau faasoasoaga Samoa, tofa ia soifua.